Delhi lam kan hoi deuh wangwang hnu in tun tum chu Jerusalem lam kan hoi ve le thungang he channel hi Israel ram chan chin hmanga bultran kan nia wangin hankal san hlen wangwang arem lova chuti lain he channel clear tu le subscribe tu tam takin in subscribe chan chu Delhi Chief Minister le an sarkar kal phung tha te ngai nom in ti wanga ni ti ka hria a chu wangin he channel ah hian Israel lam chan chin le India rama politics bung thar abikin Aam Aadmi Party lodin chhodan le adin tupa Arvind Kejriwal chan chin le an thil ton hrang hrang an hna tho tha tak tak le an thu soiro pui tak tak te ronda chhun zom zel katuma min local bosan mai lo turin ka ngen cheu ani kan thu puya lut don nila video masalama kan tarlan photo angin Israela political party tam tak a awma wangin party maltana sarkar na siam mai thei ani thin lova tun hnai kumhni chung ringot po in thlan pui trumli nei manin chung in thlan pui ate chuan party maltu ma in sarkar na an siam thei mai lo ba ka tangrual ang po in eng sarkar ma apiang thei ri lo ani a in thlan an nei hnung ber kumin march thla an neya Netanyahu tantu party sang sang pali te seat muzat belkhom seat somnga pahni ni in Netanyahu du lo tu party sang sang pasari te seat muzat belkhom seat somnga pasari ani thunga atu lamma ma hian sarkar siam thei tura seat mamo zat seat somruk pakhat an dai lo awangin sarkar thar apian fel hma lo chuan a hluin mo phurna an la chelai lok ri zel ani a tan lam nei lo party pahni te seat muzat belkhom hi seat som pakhat ani ve bok hetia kumhni chunga tumli ngot in thlan puian ma chon hnu hian president in Knesset party mal seat member seat som thum mutu Likud party leader prime minister ni mek Benjamin Netanyahu hna sarkar na siam turin ni somhni pariat chung chance ape a hemi hun chung hian tan lam nei lo party Yamina le Ram party hruai tu te bia in sarkar na siam pui turin adora mase party pahni te hian an thopui theilo wangin a hun nei ni somhni pariat chungin sarkar thar asiam thei talo kha ani a hetia Netanyahu a lo cham hnu hian president in eptu party lian ber Likud dota Knesset member nei tamber seat som pasari nei tu Yas Atet party leader Knesset eptu leader ni bok Yair Lapid ta hnena ni somhni pariat chung chance ape vele a Yair Lapid hian thei top chua in tran lam nei lo party pahni hruai tu te ador vele ngal char chara heng party pahni hruai tu te hian min fel trap ti a Gaza lama tanga Hamas in rocket manga Israel an ron be chiama wang le ram pahni te in kara in be na sa taka chua zui ta ka wangin tran lam nei lo party Knesset seat sari nei tu Yamina party leader Naftali Bennett tan eptu party hruai tu te indorna le inbiak na kalmek atop san le tak thuta wangin eptu leader Yair Lapid po hian huntiam ral hma in sarkar thara siam thei don lo ni khan a han lang man dewa ma se Israel in Hamas te in ka hai nei puya an in kar bo ruak adai fel tak hnu le president in opposition leader Yair Lapid hnena sarkar siam tura hun pek aral trap ti a Naftali Bennett hian Yair Lapid lam hoilet le thutin tangrual sarkar siam turin anin rem fel thei ta ani a Netanyahu ro rel hun atop don hnai ta ni in alang video masalama kan tarlan to angin opposition leader Yair Lapid hi atlang wallaya kumthum chung sipaya tan hnu in chanchin bule TV lama hna thok zuya kumsang ni som pahnia journalism lam bansanin politics sa zuang luta prime minister Netanyahu thlop tu te zinga telin sang ni som pathum le som pali chungin Netanyahu prime minister na hnuaya hian finance minister te po alo ni ve to nge a tuna ero Netanyahu elpui lian ber opposition leader hialaron ni chhota ani Yair Lapid ta na mi poimo em mai atello sarkar thar piang theilo Naftali Bennett party hian Knesset seat sari chau nei ma se an on lam sarkar na siam tur an ni miawa wangin an poimo em a
Netanyahu po in Naftali Bennett hi thopuya ala som chun zam ve reng tho ani. Bennett hi Netanyahu ang thowa tlang wala ya Israel sipai komando Sayeret Matkalla kumruk chung lai lo tang to operation tam taka ramta na halo fe chuak to ani a. Politik salu nu in sang ni paruka tanga sang ni pariat chungin Prime Minister Netanyahu a Chief of Staff a alo tang to bok. Kumsang ni som pathum min thana the Jewish Home Party mingin Knesset a thlan thlin ani a. Netanyahu Prime Minister na hnuaya sang ni som pathum atanga sang ni som ni chungin Minister ni in Ministry sang alo enkol to a. Netanyahu nen hian right wing party hruai tu an ni ve baka antlang valai komando alo tang ve to ani awangin Palestinian tele mel madang laka anril ru a khodun hle a. Defense Minister ani laya thu soi ngai nom le pa tak te po video masalama kan tarlan to kha. Hetia right wing party hruai tu ani chunga left wing le centrist party te thurwal puya Netanyahu paithla sarkar thar din tura ke apen tamai hian makti a hlo hle a. Heng eptu party tangrual zinga hian Islamic Party, United Arab List, Ram Party po an tel ve a. Heng party tenena an han thok ho mai tur hi thilmak ve deuh ani. Ma se thunei na le lalna te hi mitin ina kan thlak hlel ani awangin Bennett po hi adem shan lova. Netanyahu lam hoi se chuan Netanyahu bokin Prime Minister ni masak achu le emo ani anga. Benny Gantz chunga thleng angkha Bennett hian achunga thlen ve a hlau te po ani mai theile. Chuba ka hetia Yair Lapid lam a hoi hian sarkar na an siam fel thei ani chuan atir kum ni chung Bennett hi Prime Minister ani masa anga. Chumi hnua Yair Lapid hian a thlak ve le don ani. Knesset seat sari chau nei tu party leader kha Prime Minister ani lu mai don ti na ani a hannar phal mai chu har ve deuh tur ani. Prime Minister han ni tak ta se tunma Palestinian tele Israel melma Arab ram sang telaka ril rukhau tak aputhin angkha ala puchun zom zel theyangem ti hi zona lian tak ani a. Tunma Netanyahu Prime Minister na hnuaya minister ani thin lai kha chuan right wing rum rut ani thina. Palestine ram din du lo tu ani thin. Kumsang ni som pasaria education minister ani laya Al Jazeera TV show Upfront a ain lan trumin Israelin an ram chung West Bank ka Palestine din arem ti lo thu asoya. So nei tu pa hian West Bank chunga kho then khat Judai le Samari le a chevel te chu Palestinian ho ram Israelin na opsak ani thu Israel Supreme Court ngei po in aphalova. Chuti lain West Bank chu Israel ta angin engtin ngei la soi thei ti in azota. Naftali hian kan ram hi kan ta ani lo anga inga ya ni chuan Bible hi en la. I thei ani le Bible thu hi tidang lamin Bible thar chu min mu masapot don ya. Israel hi Juda te ram ani a ani chun zom zel don bok. Judai le Samari te po hi kumsang chuang kalta ta to voin thleng hian Juda te ta ani a. Ani zel bokang Gaza Hamas helho enkol na le rorel na hnuaya Palestinian ten an pualin ram an neya. Tin Jordan po hi ami cheng za som sari zet Palestinian an ni awangin Palestinian state tho ani. Tichuan Palestinian state pahni in min kar che to hnu hian keima ni ram chung ngeya an puala rorel na ram shan. Apathum na tur ram din le hi atul na kan hreto lo ti in a chang. Hetiang taka right wing leader ru hian tuna Palestine ram din du tu party then khat te ne na in rem na siamin sarkar thar siam antum mani a. Siam hlothlingin Prime Minister han ni se tunma a thulo soi thin angkha ala soi chun zom zelangem ti hi zona lian le poimo tak anita ani. Hetia Naftali an Yair Lapid lam ma hoi thu hi Prime Minister Netanyahu an nasiat vele tongkam na takin abe ngala. Right wing party leader ni si hetia left wing le centrist party te tho ho puya sarkar na siam atum tamai hi ama thlangtling tu mi puite chunga rin omlo na ani a. Left wing sarkar hi kan nei ani ngat chuan Israel him na hi ader thong sot don ti na ani. Gaza le Hamas chungchanga te Palestinian le Iran chungchanga te enge an soyanga
engtin nge chan na an pe kang Knesset a seat sari chau nei tu Prime Minister ani mai tur hi adik lo hle boka seat muhnem ber le vote musang ber party kan ni ange in sarkar na kan siam theina na min thlop turin right wing party Knesset member zong te kan so mani ti in asoi ange hian Netanyahu hian alal thut thleng him turin tha thlovin thei to pala chua chun zom ve renga eptu party tangrual te hian sarkar thar siam hitum viau ma se chu tangrual sarkar siam tur chuan Knesset a vote lak masak phot angaya chu vote a chuan Netanyahu hian Naftali Bennett party Knesset member then khat ama chantura min thei ani a eptu party lam hian an mamo zat vote an hmu lo chuan sarkar na an siam thei bik don chuang lo ani a tuna Knesset speaker hi Netanyahu party likhut mi le sha ani awangin vote lak hun hi ati khotlai deuh rin ani a chumi chunga Netanyahu ten Naftali a Knesset member then khat an lo min thei hlo ani chuan thilkal dan tur aladang lam duai thei ve tho ani tu man min thei lova eptulam hian an mamo zat vote an hmu ani ero chuan kumsom pahnih hnuah Netanyahu ro rel hun ti top ani don ta ti na ani anga a corruption thu buai Jerusalem District Court ina angai tu America thiam lo achang ani lengat phei chuan zel bang zut theina chance te po anei ni in alang hetia Prime Minister din mun na der thon lai hian an ram president Likud party mi le sa tho Reuven Rivlin a Trump po tun July thatira khian a top to dona wangin a ai o tu tur Knesset member ten nan thlang fel to a chu Labour Party hruai tu ni thin le Netanyahu du lo tu sang ni som panga a Prime Ministerial candidate lo ni to le opposition leader te po lo ni to Isaac Herzog ni in Palestine ram din du tu le Palestinian tenena in rem taka du mi ani a opposition leader ani lain sang ni som pathuma Isaac hian West Bank ka Palestine khopui Ramallah tlo in Palestine President Mahmoud Abbas ahmu a Mahmoud Abbas na hian Labour Party in Palestinian tenena in rem na nei tura ma anlak zui zel tur thu alo tiam to ani tuna tanga thakhat aral le chuan he Isaac Herzog hi Israel president ani to mai dona left wing party lamin sarkar na an siam ani bok chuan Israel le Palestine in kar thu te West Bank le East Jerusalem vel bo ruak te po aron danglam dor lowang ti soilok thei ani lova melma te tan anin phalzau viau mayangem ti te po zona lian tak atling amairo chu left wing sarkar an nei lo nan Netanyahu hian a hun nei chun tlem te chung hian athil ti thei ang ti she engma nei lova ati tura ngai ani a thu chiang hriat thei thuai te po achak omang reng hle ani hetiang hian bo ruak ani mek la yin tho tan nikal ta me ni som thum pakhata khan Mossad chief Yossi Cohen na Trump alo top ta ka wangin a thlana hun man ani a he huna hian Prime Minister Netanyahu an kumnga le chan ve Mossad chief ani chunga Cohen na na tho ro pui tak te kha Israeli na hriat reng tur thu le ama thlak tu tur David Bernia tan po a chona na sa tak ani thu asoya kan hriat angin Iran nin nuclear ral thuam anei lo na turin Mossad hian an thokrim hle a Yossi Cohen na enkol na hnuaya Mossad hian sang ni som pariata Iran khopui te ran na warehouse pakhat rokin Iran nuclear program chungchanga secret document thahnem tak an ruchuaka chu Netanyahu an khovel mua pho chu hnu in President Donald Trump pan Iran nuclear deal atranga US ain hnu do thu apuang zui ta kha ani a Iran in nuclear ral thuam anei theilo nan hian Israel hian thei to pala chua chun zom zelani thole ni June ni khata Yossi Cohen na thak tu David Bernia Mossad chief atana lak lu na in khoma Prime Minister Netanyahu hian Israel in englai ma Iran nuclear ral thuam nei tir rem ti ngai lo tur thu apuanga US ne na anin thian thatna in ator angai don ani po in Iran in nuclear ral thuam anei don ai chuan US le Israel in lai chin na chuan tuarzok don po ni se poi ati lo thu asoi kan hriat angin Biden a kai hruai US sarkar hian sang ni som panga Iran nuclear deal a hian telve le atum ni in alanga ma se Biden hian Iran chu
a uranium concentration level ti hniam hmasa phot turin a phuta Iran ne ro chuan ti hniam tum lovin tuna hian nuclear bomb siam theina tur khopa concentration sang uranium te han hmang chun zom mek ani ti International Atomic Energy Agency IAEA ho tupa Rafael Grossi yan karmasa mai khan asoi ve thung hetianga Prime Minister Netanyahu wan US ne na nin thian thatna hlan mai po a shelo thu asoi hi ama du lo tu ep tu party leader te chuan thu lan ti lo hle a Blue and White Party leader alternate Prime Minister le Defense Minister ni bok Benny Gantz chu hetianga invoke khan na lam thu soi ai chuan US hi in biak na thatak nei puin kan lam tanga kan siam jok turani ang ti in ni lai ni khan ni khatcha min Washington a azuk thlok thla a US Secretary of State Antony Blinken le Defense Secretary Lloyd Austin te zuhmu in rampahni te thodun na sang azu soi puya Iran in nuclear ral thuam anei chu Israel himnana thil hlo om tak ani thu a soi baka mani loka Hamas te beina wanga Iron Dome mu tam tak Israelin an ka rala wanga asiam belle na tur poisa adil tel ngei te po rin ani a Biden a kai shua US sarkar le Netanyahu tel lo na Israel sarkarin thodun na thatak an nei zui zel theinan US official te zukvuak dup lok atum na thil ti ni in angai theya an politics kheldan level hi asang thin hle ani Benny Gantz party Blue and White Party hi video masalama kan tarlan photo angin sang ni som ni March thlain thlan puya Likud Party dota seat Member Party an ni a tichuan Benny Gantz le Netanyahu te hian in rem na siamin tangrual sarkar an dina anin rem na anga Prime Minister in ni chok tur an ni lain Benny Gantz Prime Minister ni ve hun tur a thlen ma in Netanyahu du dan angin Knesset thria ni in thlan pui dang an nei le tadai kha ani a tuntuma ep tu party sang in zom khom te zinga po hian Benny Gantz party Blue and White hi antel ve a mase Prime Minister ni nai ro chantir ani ve don lo thunga Defense Minister alani chun zom zel be sei ani soito angin Knesset a vote lak ani huna sarkar thar an nei don le don lo chu achiang don chau ani a chumi hun chu lo ngak deuh top to maila a thange he chanela hian Israel politics ba ka an sipai tele Mossad te chet na le chanchin ngai nom tak te ronti chuat chun zom zel katuma chuti rol chuan India ram politics a chanchin ngai nom le har tharna thleng mek chanchin te po ronti lan zel katum bok ani tuntuma tan chuan heti chin hi ni se next video a Aam Aadmi Party ho tu pa le Delhi Chief Minister ni mek Arvind Kejriwal chanchin nen in hmu kan tum vele thung don nia mang tha ule